Para arreglar el error que te sale de ACE0001 en Wuthering o en cualquier juego, solo tiene que ser Windows R service.mccs, aceptar, les va a abrir esto, buscan anti-cheat spec service, van a tener desactivado, propiedades, esto lo pasan a manual, aplicar, aceptar y listo, ya lo pueden abrir y debería funcionar.